Dzień dobry, witam Was. Merci de m'accueillir. Dziękuję za to, że mnie tutaj przyjmujecie. Il est bon d'être avec vous. Dobrze jest być z wami. Il y a une très belle atmosphère. Piękna atmosfera tutaj panuje. Et merci d'aimer le Big Boss. I dziękuję za to, że kochacie Big Bossa. Et vous êtes beau à regarder. Pięknie jest na was patrzeć, pięknie wyglądacie. Et à écouter. I pięknie jest was słuchać. Merci aux jeunes qui ont des talents de musiciens. Dziękuję młodym, którzy macie talenty muzyczne. Et de louange. I talent do uwielbienia. Je suis depuis une semaine en Pologne. Od tygodnia jestem w Polsce. Et dimanche, j'étais en prison. W niedzielę byłem w więzieniu. Hier, j'étais à la maison de correction de Sœur Faustine. Wczoraj byłem w poprawczaku w Łagiewnikach. Partout où je vais dans le monde, je vais toujours dans les prisons. Wszędzie po całym świecie, gdzie jeżdżę, zawsze odwiedzam więzienia. Comme ça, mes frères et sœurs se disent, si Tim Guénard a pu rebondir, moi aussi. Dzięki temu moi bracia i siostry w więzieniach mogą sobie powiedzieć, jeżeli Timowi Guénard udało się podźwignąć i pójść do przodu, to mi też się to uda. Et merci aux personnes comme vous qui aimez le Big Boss. I dziękuję tym spośród was, którzy kochacie Big Bossa. Il y a des gens comme moi qui ne connaissaient pas le Big Boss. Bo są też tacy ludzie jak ja, którzy w ogóle nie znali Big Bossa. Aujourd'hui, je l'aime. Dzisiaj go kocham. Mais pendant beaucoup d'années, je ne le connaissais pas. Ale przez wiele lat go nie znałem. Mais lui me connaissait. Ale on mnie znał. Et si aujourd'hui je suis un homme debout, jeżeli dzisiaj jestem człowiekiem mocno stojącym na nogach, c'est grâce aux personnes que le Big Boss a mis sur mon chemin. To dzięki ludziom, których Big Boss postawił na mojej drodze. On a tous besoin de supporters. Wszyscy potrzebujemy kibiców. Pas seulement les sportifs, Nie tylko sportowcy, mais chacun de nous ici. ale każdy z nas tu obecnych. Merci d'être les supporters les uns des autres. I dziękuję za to, że kibicujecie sobie nawzajem. Et alors j'ai été abandonné tout petit. Kiedy byłem malutkim dzieckiem, zostałem porzucony. Ma mère m'a attaché sur la bordure d'une route. Matka przywiązała mnie do słupa przy drodze. Et elle est partie. I odeszła. Mon père m'a récupéré. Mój ojciec mnie odzyskał. Et mon père buvait beaucoup. Ale ojciec dużo pił. Et quand il buvait, c'est comme si j'avais deux papas différents. A kiedy pił, to było tak, jakbym miał dwóch różnych tatusiów. Et un jour, il m'a envoyé 3 années à l'hôpital. Kiedyś posłał mnie na 3 lata do szpitala. Je n'aurais pas dû vivre, mais j'ai eu de la chance. Powinienem był wtedy nie przeżyć, ale miałem szczęście. Je suis sorti du coma. Obudziłem się ze śpiączki. Mais pendant 3 ans, j'étais handicapé. Ale przez 3 lata byłem kaleką. Mais pendant ces 3 ans d'hôpitaux, Ale przez te 3 lata w szpitalu j'ai beaucoup observé ceux qui avaient des visites. bardzo obserwowałem innych pacjentów, którzy mieli gości. Parce que je n'avais pas de visite. Bo mnie nikt nigdy nie odwiedzał. Alors j'ai beaucoup regardé. Więc bardzo dużo patrzyłem. J'avais l'impression d'être derrière la vitrine de l'amour. Miałem wrażenie, że stoję za szybą miłości. C'est comme ça que j'ai découvert que les gens qui s'aimaient Wtedy odkryłem, że ludzie, którzy się kochają, se parlaient avec des jolis sons. Mówią do siebie ładnymi dźwiękami. Ils avaient des jolis touchés. W ładny sposób się dotykają. Et surtout, ils se regardaient joliment. A przede wszystkim bardzo ładnie na siebie patrzą. Et un jour, je suis devenu voleur. I pewnego dnia zostałem złodziejem. J'ai récupéré un morceau de papier cadeau. Zdobyłem kawałek ozdobnego papieru z jakiegoś prezentu. Les enfants qui ont des familles reçoivent des cadeaux. Bo dzieci, które mają rodziny w szpitalu, dostają prezenty. J'ai récupéré un morceau de papier cadeau. Udało mi się zdobyć kawałek takiego ozdobnego papieru. Que je suis allé regarder dans les toilettes en marchant sur mes bras. Przemieszczałem się na ramionach, na rękach do toalety, żeby tam oglądać ten kawałek papieru. Et ce morceau de papier allait devenir très important pour moi. Ten kawałek papieru stał się dla mnie niezwykle ważny. Et il y avait un nounours qui faisait ça. Był na nim miś, który machał łapką.
J'avais l'impression qu'il me disait bonjour. Miałem wrażenie, że mówi mi dzień dobry. Et quand je quittais les toilettes, je bougeais la feuille. A kiedy wychodziłem z łazienki, machałem tą kartką, tym kawałkiem papieru Et j'ai l'impression qu'il me disait bonne nuit. i miałem wrażenie, że on do mnie mówi dobranoc. J'ai inventé une visite. Wymyśliłem sobie gościa, który mnie odwiedza. Et tous les jours, en allant le regarder dans les toilettes, I codziennie, kiedy przemieszczałem się do ubikacji, żeby sobie oglądać ten kawałek papieru, je me disais que j'allais remarcher un jour. mówiłem sobie, że kiedyś znowu stanę na własnych nogach. Il m'a fallu 3 ans pour apprendre à remarcher. Potrzebowałem na to 3 lat, żeby znowu móc chodzić. Ma seule récompense était ce morceau de papier cadeau. I jedyną moją nagrodą był ten kawałek papieru. Et les médecins voulaient savoir où j'avais cette volonté de faire. Lekarze chcieli się dowiedzieć, skąd ja czerpię tę wolę, Parce qu'ils me voyaient tous les jours tomber, bo widzieli, że codziennie upadam, mais ne jamais me plaindre. ale nigdy się nie skarżę. Et ils voulaient savoir où j'allais chercher cette volonté. I chcieli wiedzieć, skąd ja czerpię tę wolę. Mais je n'ai jamais dit mon secret. Ale ja nigdy nie wyjawiłem swojego sekretu. Mon secret, c'était la haine. Moim sekretem była nienawiść. Je me disais, un jour je remarcherai et j'irai tuer mon père. Mówiłem sobie, kiedyś będę mógł chodzić, a wtedy pójdę i zabiję mojego ojca. Mais dans la même journée, j'étais bizarre. Ale byłem bardzo dziwny, bo tego samego dnia, Je regardais les visites des autres kiedy przyglądałem się, jak innych pacjentów odwiedzają goście, et je rêvais que mon père et ma mère passent dans une machine à laver marzyłem o tym, że mój ojciec i moja matka wejdą do pralki et qu'ils arrivent tout propres. i wyjdą z niej całkowicie czyści. Les gens lavent leurs habits. Ludzie piorą swoje ubrania, Moi, j'avais envie de laver mes parents. a ja chciałem wyprać swoich rodziców. J'avais envie d'être normal. Chciałem być normalny, Mais un jour, je n'ai plus eu envie de magie. ale pewnego dnia straciłem ochotę na magię. Mon carburant, ça a été la haine. Moim paliwem była nienawiść. Alors j'ai quitté l'hôpital pour l'orphelinat. Wyszedłem ze szpitala i znalazłem się w sierocińcu. Les gens venaient choisir des enfants Ludzie tam przychodzili wybierać sobie dzieci pour l'adoption. do adopcji. Ils choisissaient toujours les jolis enfants. Zawsze wybierali sobie ładne dzieci. On avait le droit à 3 chances. Każdy miał prawo do 3 szans. Je n'ai pas gagné, Ja nie wygrałem, mais j'ai aimé cette expérience. ale polubiłem to doświadczenie. J'étais content quand un frère gagnait à la loterie. Byłem zadowolony, że któryś z braciszków wygrał na tej loterii. C'était très joli quand il sortait de la maison. Bardzo przyjemnie było patrzeć, jak takie dziecko wychodziło z tego domu. Il donnait le bras à un papa et une maman. Podawało ręce mamie i tacie. Et je n'ai pas gagné, Ja nie wygrałem, mais je n'ai jamais oublié cette image. ale nigdy nie zapomniałem tego obrazu. Elle allait même me servir plus tard. Ten obraz mi później posłużył. Et je suis allé en maison de redressement Trafiłem do poprawczaka, parce que j'étais un enfant pas facile. bo nie byłem łatwym dzieckiem. Après en maison de correction. Później do takiego ośrodka o zaostrzonym rygorze. Et j'ai décidé que je serais le premier de France à être envoyé d'une prison. I postanowiłem sobie, że będę we Francji pierwszym, którego wyrzucą z więzienia. Alors j'ai fait beaucoup de bêtises, Więc zrobiłem mnóstwo głupich rzeczy, mais je n'étais jamais renvoyé. ale nikt mnie nigdy nie wyrzucił z więzienia. Alors je suis devenu l'ami des barbelés. Więc zaprzyjaźniłem się z drutami kolczastymi. Je me suis sauvé. Uciekłem Et j'ai vécu dans la rue. i zacząłem żyć na ulicy. J'ai marché jusqu'à Paris, Przeszedłem pieszo aż do Paryża. 550 km. Zrobiłem 550 kilometrów, On m'avait dit à Paris on ne te retrouvera pas. bo ktoś mi powiedział, że w Paryżu ciebie nie znajdą. Mais je ne connaissais personne à Paris. Ale ja w Paryżu nikogo nie znałem. Je ne connaissais même pas le nom de la Tour Eiffel. Nawet nie wiedziałem, jak się nazywa wieża Eiffla. Je l'ai surnommée Dame Girafe Nazwałem ją panią żyrafą. et je suis tombé en amour avec elle. Zakochałem się w niej. Ça a été ma première maison. To był mój pierwszy dom. Si vous allez à Paris, ma chambre est toujours là. Jeżeli pojedziecie do Paryża, to mój pokój ciągle tam jest, w tym samym miejscu. Le transformateur électrique, c'était mon dossier. Transformator elektryczny był moim oparciem. Les buissons de la Tour Eiffel, c'était ma toiture. Moim dachem były krzaki wokół wieży Eiffla. Mais les jours de pluie, ma maison n'était pas terrible.
ale kiedy padało, to ten dom stawał się nie do wytrzymania. Alors j'allais dormir au milieu des poubelles, Więc chodziłem spać tam, gdzie stały kubły na śmieci, des vélos qui pouvaient dormir à l'abri. rowery, które miały prawo do spania pod dachem. Et une nuit, il y avait beaucoup de rats. I pewnej nocy w takim schowku było bardzo dużo szczurów. Impossible de dormir. Nie dało się spać. Alors j'ai marché dans la rue sans savoir où j'allais. Więc wyszedłem na ulicę, szedłem przed siebie, nie wiedząc dokąd. Et j'ai idę. vu un monsieur sur un banc public I zobaczyłem, że na ławce siedzi jakiś pan, qui lisait un journal. który czyta gazetę. Je me suis endormi sur son journal. Zasnąłem na jego gazecie. Il ne pouvait plus lire. On już nie mógł czytać, Alors il m'a réveillé pour récupérer son journal. więc mnie potrząsnął i obudził, żeby odzyskać gazetę. Ce monsieur allait devenir le premier cadeau du Big Boss. I ten pan okazał się pierwszym prezentem od Big Bossa. Tous les jours, j'allais le voir. I codziennie chodziłem spotkać się z nim. Il me lisait le journal à voix haute Czytał mi na głos gazetę et il bougeait son doigt. i wodził po niej palcem. Pendant plusieurs jours, j'ai récupéré des journaux dans les poubelles I przez parę dni wyszukiwałem gazety w śmieciach. et je bougeais mon doigt comme Monsieur Léon. Wodziłem palcem po gazetach, tak jak pan Leon, Et j'ai compris que mon doigt ne saurait jamais lire. ale zrozumiałem, że mój palec nigdy nie nauczy się czytać. Mais un jour, j'ai dit, c'est quoi cette drôle de fourche? Ale pewnego dnia spytałem pana Leona, co to są za dziwne widełki? Il m'a dit, c'est un Y. A on mi odpowiedział, to jest Y. Après, j'ai voulu savoir qui habitait à la gauche et à la droite du Y. Potem chciałem się dowiedzieć, kto mieszka na prawo i na lewo od Y. Et c'est comme ça que j'ai appris à lire, I w ten sposób nauczyłem się czytać. avec l'alphabet en désordre. Przy takim przemieszanym, nieuporządkowanym alfabecie. Vous savez pourquoi le Y? A wiecie, dlaczego mnie zainteresowała litera Y? Ça ressemblait aux enfants qui gagnaient à la loterie de l'amour. Bo to przypominała mi te dzieci, które wygrały na loterii miłości. Et un jour, un journaliste m'a dit, Kiedyś mnie jakiś dziennikarz zapytał, Tim Guénard, je ne comprends pas comment vous pouvez aimer Dieu Tim Guénard, ja nie mogę pojąć, jak pan może kochać Boga avec tout ce qu'il a permis dans votre vie. po tym wszystkim, co Bóg dopuścił w pańskim życiu. Je lui ai dit, le Big Boss? A ja wtedy spytałem, Big Boss? Je me suis assis à côté de lui, monsieur. Proszę pana, ja kiedyś usiadłem obok niego. Le journaliste m'a dit, vous vous êtes assis à côté de Dieu? Dziennikarz zapytał, to aha, pan usiadł obok Boga, tak? J'ai dit, oui. Ja mówię, tak. Pas toi? A ty nie? Il ne m'a pas répondu. Nie odpowiedział mi. Et je lui ai raconté que le Dieu que j'aimais était vivant. I opowiedziałem mu, że Bóg, którego kocham, jest Bogiem żywym, Il n'était pas seulement dans un livre. że znajduje się nie tylko w księdze. Et je lui ai raconté l'histoire de Monsieur Léon. I opowiedziałem mu historię pana Leona. Je lui ai dit, Monsieur Léon, les gens le surnommaient le clochard. Powiedziałem pana Leona, ludzie przezywali kloszardem, włóczęgą, Mais il n'a jamais été un clochard. ale dla mnie nigdy nie był kloszardem. C'était bonjour, Monsieur Léon. Zawsze mówiłem, dzień dobry panie Leonie, À demain, Monsieur Léon. do jutra panie Leonie. Il me donnait des projets pour un enfant qui n'en avait pas. On dał plany dziecku, które nie miało żadnych planów na przyszłość. Et 6 mois plus tard, je savais lire, Po pół roku umiałem czytać. grâce aux journaux des poubelles Dzięki gazetom ze śmietnika et aux doigts de Monsieur Léon. i dzięki palcowi pana Leona. Et j'ai dit au journaliste, Powiedziałem dziennikarzowi, la première chose que j'ai appris à lire ailleurs que dans une poubelle, pierwszą rzeczą, jaką nauczyłem się odczytywać gdzieś indziej niż w gazetach, c'était dératisation. było słowo deratyzacja. À partir de ce jour-là, j'ai choisi des garages à vélo dératisés. Od tego dnia wybierałem sobie takie schowki na rowery, które były tuż po deratyzacji. Un jour, je me suis empoisonné avec de l'eau Kiedyś też zatrułem się wodą, parce que je ne savais pas lire. bo nie umiałem czytać. J'ai dit, le jour où j'ai su lire, A od kiedy umiałem czytać, j'ai pu lire eau potable. potrafiłem przeczytać słowa woda zdatna do picia. Je dis, je ne connaissais pas Dieu, Powiedziałem, że nie znałem wtedy Boga, mais Dieu me connaissait. ale Bóg znał mnie Il avait mis Monsieur Léon sur mon chemin i postawił na mojej drodze pana Leona, pour que je dorme mieux żeby mi się lepiej spało et que je ne m'empoisonne plus avec de l'eau.
i żebym już więcej nie zatruł się wodą. Aujourd'hui, j'écris des livres qui sont traduits dans le monde entier Dzisiaj piszę książki, które są tłumaczone na całym świecie. sans faire exprès. Je ne fais pas exprès, Ale tego wcześniej nie zaplanowałem. mais c'est grâce à mon professeur, Ale to dzięki mojemu nauczycielowi, Monsieur Léon. panu Leonowi. Pour savoir écrire, il faut savoir lire. Żeby umieć pisać, najpierw trzeba umieć czytać. Et j'ai dit aux journalistes, Powiedziałem dziennikarzowi, la plus belle librairie du monde, najpiękniejsza księgarnia na świecie elle s'appelle Madame Poubelle. nazywa się Pan Śmietnik. Un jour, je me promenais dans la rue Kiedyś szedłem ulicą et il y avait un livre qui était mal jeté dans la poubelle. i zobaczyłem, że ktoś niestarannie wyrzucił książkę do kubła na śmieci. Du coup, j'ai vu la couverture du livre. Zobaczyłem okładkę tej książki, J'ai pris le livre wziąłem książkę et je me suis mis sous le lampadaire. i stanąłem pod latarnią. Et j'ai lu mon premier livre. I tak przeczytałem moją pierwszą książkę. Et ce jour-là, le Big Boss m'a fait un immense cadeau. Tego dnia Big Boss obdarował mnie wspaniałym prezentem. Il m'a fait découvrir un grand frère qui sortait d'une poubelle, Pozwolił mi odkryć starszego brata, który dla mnie wyszedł ze śmietnika. qu'il s'appelait Jean Valjean. On się nazywał Jean Valjean z powieści Victora Hugo. Quand j'ai eu fini le livre, Kiedy skończyłem czytać tę książkę, je me suis dit, merde, je suis normal. stwierdziłem, że jestem normalny. Sa vie démarrait mal Jego życie zaczęło się bardzo źle, et elle finissait bien. ale skończyło się dobrze. On a tous besoin des supporters. Wszyscy potrzebujemy kibiców. Les papas, les mamans sont les supporters de leurs enfants. Mamusie i tatusiowie są kibicami swoich dzieci. Merci Big Boss Dziękuję Big Boss de mettre des supporters hors famille. za to, że dajesz kibiców również poza rodziną. Je ne savais pas prier, Nie umiałem się modlić. je ne connaissais pas le nom de Dieu, Nie znałem imienia Boga. mais Dieu a caressé ma vie. Ale Bóg ucałował moje życie. Je n'ai jamais dit merci au monsieur qui m'a appris à lire, Nigdy nie podziękowałem temu Panu, który nauczył mnie czytać, parce qu'il est mort trop vite. bo za szybko umarł. Je n'ai pas dit non plus merci au Big Boss, Nie podziękowałem wtedy również Big Bossowi, parce qu'il m'a fallu des années pour découvrir qu'il me connaissait bo potrzebowałem wielu lat, żeby odkryć, że On mnie zna et qu'il avait visité mon histoire. i że nawiedzał moją historię. Voyez, depuis que je suis en Pologne, Od kiedy jestem w Polsce, je dois écrire beaucoup de prénoms. dając dedykację, wypisuję wiele imion. Je ne fais jamais de fautes, même sur les prénoms polonais. Nigdy wtedy nie robię błędów, nawet w imionach polskich. L'alphabet polonais ne ressemble pas toujours à l'alphabet français. Alfabet polski nie zawsze jest podobny do francuskiego. Alors je dis, écrivez sur ma main votre prénom. I wtedy proszę, napisz mi swoje imię długopisem na ręku. Et je recopie. A ja kopiuję. Et quand j'ai plus de place, je fais. A jak już nie ma miejsca, to wtedy robię tak. Vous savez pourquoi je fais ça? Wiecie, dlaczego to robię? C'est ma façon de dire merci à Monsieur Léon. To jest mój sposób dziękowania Panu Leonowi. Il est chez le Big Boss On już jest u Big Bossa. et chaque fois qu'il me voit m'appliquer, I ile razy widzi, że się staram, il peut dire à tout le monde dans le ciel, c'est le petit à qui j'ai appris à lire. może powiedzieć wszystkim tam w górze, to jest ten mały, którego nauczyłem czytać. Il n'est jamais trop tard pour dire merci. Nigdy nie jest za późno, żeby dziękować. Mon deuxième cadeau du Big Boss, Drugim prezentem od Big Bossa, pendant 3 ans, j'ai fait courir la police. bo było tak, przez 3 lata policja się za mną uganiała. Il y a des enfants qui jouent avec des jouets. Są dzieci, które bawią się zabawkami, Moi, mes jouets, c'était la police. a moimi zabawkami byli policjanci. Ils couraient après moi. Biegali za mną, ganiali mnie. Je trouvais ça très amusant. Uważałem, że to jest bardzo śmieszne. Et je me suis fait avoir au bout de 3 ans. I dopiero po 3 latach dałem się złapać. Un jour où je n'ai pas fait de bêtises. Akurat w dniu, w którym nie zrobiłem niczego złego. Du coup, j'ai pas pu courir. No nie mogłem biec, nie biegłem wtedy. Mais ce jour-là, je suis tombé sur 2 policiers gentils. Ale tego dnia trafiłem na bardzo miłych policjantów.
Ils m'ont fait visiter Paris en voiture. Obwieźli mnie po Paryżu samochodem. J'étais habitué à connaître Paris à pied. Bo przywykłem poznawać Paryż pieszo, C'est très différent. a to jest zupełnie co innego. J'étais comme un prince. Byłem jak książę. J'avais tout l'arrière de la voiture. Miałem dla siebie cały tył samochodu Et ils m'emmenaient dans un palais i zawieźli mnie do pałacu de justice. sprawiedliwości. Et ils m'ont montré la tête de mon premier juge. I pokazali mi mojego pierwszego sędziego. Et j'avais un très grand défaut. A ja miałem bardzo niedobrą wadę. Je regardais toujours droit dans les yeux des gens. Zawsze patrzyłem ludziom prosto w oczy. Je commençais comme ça. Zaczynałem tak, Après, je faisais ça. potem robiłem tak, Et quand je reculais, je les regardais comme a ça. potem cofałem się i robiłem tak. Et les adultes n'aimaient pas mon regard. A dorośli nie lubili mojego spojrzenia. Ils me disaient toujours de baisser le regard. Zawsze mówili, krzyczeli, żebym spuścił wzrok. Alors je prenais des claques, I wtedy mnie bili po twarzy. mais je ne baissais jamais le regard. A ja nigdy nie spuszczałem wzroku. Les gens parlent de la météo dans le ciel. Ludzie mówią o prognozie pogody patrząc w niebo. Je savais que le mauvais temps ne vient pas seulement du ciel. A ja wiedziałem, że zła pogoda przychodzi nie tylko z góry. C'est pour ça que je regardais dans les yeux des gens, Dlatego patrzyłem ludziom prosto w oczy, pour pouvoir me mettre à l'abri. żeby móc się uchronić. Quand les gens sont méchants, Kiedy ludzie są źli, si tu ne sais pas regarder, nie chcą, żeby na nich patrzeć. les coups font très mal. Ale wtedy uderzenia bardzo bolą. Quand tu sais regarder, Kiedy umiesz patrzeć, les coups font pas mal. wtedy już tak nie boli. Ce jour-là, on a dit que j'étais le plus grand délinquant français. Tego dnia usłyszałem, że jestem największym przestępcą we Francji. Je ne savais pas ce que ça voulait dire. Ja nie wiedziałem, co znaczy słowo przestępca. On m'a surnommé Petit Jean Valjean. Dano mi przydomek Mały Jean Valjean. C'est seulement 3 mois plus tard que j'ai découvert le grand Jean Valjean. Dopiero 3 miesiące później odkryłem tego dużego Jeana Valjeana. Vous savez ce que je rêvais? Wiecie co? Je rêvais d'être un enfant d'occasion. O czym marzyłem? Marzyłem o tym, żeby być takim dzieckiem, które można okazyjnie kupić. J'avais envie de rester avec le policier qui était gentil. Chciałem zostać z tym policjantem, który był dla mnie taki miły. Mais je n'ai pas gagné, le policier. Ale nie mogłem, nie wygrałem tego policjanta. J'ai gagné le juge. Wygrałem sędziego. Alors j'ai été invité en prison. I zostałem zaproszony do więzienia. Mais je me suis ressauvé. Ale znowu uciekłem. J'étais devenu l'ami des barbelés. Zaprzyjaźniłem się z drutami kolczastymi. J'ai des traces de barbelés partout. Wszędzie mam na ciele ślady drutów kolczastych. Les gens libres ouvrent les portes. Wolni ludzie otwierają drzwi. Parfois, il faut beaucoup d'imagination pour aller voir la liberté. Czasami potrzeba wiele wyobraźni, żeby wyjść ku wolności. Il y a des gens qui apprennent à faire du surf sur l'eau. Są ludzie, Du surf sur l'eau. którzy surfują po wodzie. Moi, j'ai appris à faire du surf dans les Ja barbelés. nauczyłem się surfować po drutach kolczastych. J'ai revécu dans la rue. I znowu zacząłem żyć na ulicy. Et dans la rue, on vit des choses que les gens payent pour regarder au cinéma. A na ulicy widzi się takie rzeczy, za które inni ludzie płacą, idąc do kina, żeby to oglądać. Et nous, on ne paye pas. A my nie płacimy. J'ai voulu aller dans l'autre monde Chciałem się przenieść na tamten świat, parce que je trouvais que la vie sur la terre n'était pas terrible. bo uznałem, że życie na ziemi jest straszne. Mais au moment où j'allais arriver chez le Big Boss, Ale w momencie, kiedy już chciałem się przenieść do Big Bossa, j'ai eu une image dans ma tête, w mojej głowie pojawił się obraz, une sorte de vidéoclip. jakby taki wideoklip. C'était les yeux de ce policier Zobaczyłem oczy tego policjanta, qui m'avait regardé joliment który ładnie, miło na mnie patrzył 2 ans auparavant. 2 lata wcześniej. Si aujourd'hui j'aime ma famille, Jeżeli dzisiaj kocham swoją rodzinę, mes 4 enfants moich 4 dzieci, que j'ai sur la terre, które mam na ziemi, j'ai un fils chez le Big Boss, mam też syna u Big Bossa, j'ai 9 petits-enfants mam 9 wnuków et j'accueille beaucoup de jeunes. i przyjmuję u siebie w domu wielu młodych ludzi. J'avais dit au Big Boss un à la fois. Powiedziałem Big Bossowi, żeby mi dawał jednego naraz.
Mais le Big Boss, il ne sait pas toujours compter. Ale Big Boss nie zawsze umie liczyć. Parfois, il m'en envoie 5, 10, Czasem mi przysyła 5, 10, une fois 14, kiedyś 14. une fois même, Kiedyś- il m'a envoyé un bus entier de jeunes. Kiedyś przysłał mi cały autobus pełen młodych ludzi. Ma femme m'a dit, mais comment tu vas nourrir tous ces gens? Moja żona spytała, jak ty ich wszystkich wykarmisz? Comment tu vas les coucher? Gdzie ty ich położysz? Ben, j'ai dit, c'est le problème du Big Boss. A ja powiedziałam, no to jest już problem Big Bossa. Et ben, voyez, pour vivre tout ça, Ale żeby móc to wszystko przeżyć, il faut être vivant. najpierw trzeba żyć. Voyez à quoi ça tient la vie? Widzicie, z czym wiąże się życie? Un joli regard. Z ładnym, miłym spojrzeniem. Merci à chacun de vos jolis regards à venir. Dziękuję każdemu z waszych ładnych spojrzeń w przyszłości. Parfois, vous aurez un ami qui va pas bien. Może się zdarzyć, że będziecie mieć kolegę, któremu jest źle. Puis, vous n'aurez pas les mots. Zabraknie wam słów. Mais le Big Boss vous a fait un grand cadeau. Ale Big Boss dał wam wielki prezent. Il vous a donné des yeux. Dał wam oczy. Les gens regardent les vitrines des magasins, Ludzie, niektórzy wpatrują się w witryny sklepów. les objets des musées. Wpatrują się w rozmaite przedmioty. Qu'est-ce qui donne de la valeur? Co nadaje wartość tym przedmiotom? Le regard. Spojrzenie. Merci à chacun de vos regards à venir. Dziękuję wszystkim waszym spojrzeniom w przyszłości. Si aujourd'hui je suis vivant, c'est grâce à un joli regard. Jeżeli dzisiaj żyję, to dzięki miłemu spojrzeniu. Je m'en suis rappelé un jour où je n'étais plus capable de me regarder. Przypomniałem sobie o tym w dniu, w którym nie byłem w stanie patrzeć na siebie. Dziękuję, dzięki. Bardzo, bardzo. Pour vos regards. Dziękuję wam za wasze spojrzenia. C'est écrit dans le grand livre, tu as du prix à mes yeux. To jest napisane w tej wielkiej księdze. Jesteś cenny w moich oczach. Tu as de la valeur. Masz wartość. Voyez, il nous regarde. Tak, patrz, spojrzenie, wzrok. Il nous regarde. Patrzy. Je n'ai jamais dit merci au monsieur qui m'a sauvé la vie. Nigdy nie podziękowałem temu panu, który ocalił mi życie. Je ne connais pas son prénom, Nie wiem, jak miał na imię, ni son nom de famille. ani na nazwisko. Mais le Big Boss est au courant Ale Big Boss wie o wszystkim. que quand j'arriverai là-haut, Kiedy przyjdę tam do góry, le premier que j'irai chercher là-haut, pierwszym człowiekiem, którego poszukam tam w górze, c'est lui. będzie właśnie on. Pour lui raconter ce que je suis devenu, Opowiem mu o tym, kim się stałem, le regarder dans les yeux spojrzę mu prosto w oczy et lui donner un bisou. i ucałuję go. Et dans le ciel, on pourra dire un ancien voyou embrasse un ancien flic. I w niebie będą mogli powiedzieć, dawny złodziej obejmuje, ściska, całuje dawnego policjanta. Il n'est jamais trop tard pour dire merci. Nigdy nie jest za późno, żeby podziękować. Tous les policiers qui m'ont arrêté en France m'ont tous envoyé des cartes postales grâce aux émissions de télévision. Jak zacząłem występować w telewizji, to wszyscy policjanci francuscy zaczęli przysyłać mi pocztówki. Un seul ne m'a pas écrit. Jeden nigdy do mnie nie napisał, Alors je me dis, il doit être chez le Big Boss. więc myślę, że już jest u Big Bossa. Merci Big Boss de mettre des bons policiers. Dziękuję, Big Boss, że stawiasz na drodze dobrych policjantów. S'il y en a qui veulent devenir policiers ici, Czy są tutaj ludzie, którzy w przyszłości chcą zostać policjantami, juges, sędziami, éducateurs, wychowawcami, médecins, lekarzami? tous les métiers où on s'intéresse aux êtres humains. Chcą pracować w tych wszystkich zawodach, które polegają na pomaganiu ludziom? Parfois vous aurez des dossiers sur les gens. Czasami będziecie otrzymywać dokumentację na temat jakichś ludzi. Laissez tomber un peu les papiers Odłóżcie te papiery na bok et prenez un peu de temps
I poświęćcie trochę czasu pour regarder la personne que vous avez en face de vous. na przyjrzenie się człowiekowi, którego macie przed sobą. Vous savez, je suis un voleur, moi. Wiecie, że jestem złodziejem. J'ai été abandonné par ma mère. Moja matka mnie porzuciła. Mais vous savez que j'ai volé une mère A wiecie, że ukradłem sobie matkę? et que ma mère habite une grotte I moja matka mieszka w grocie. et les gens viennent la voir du monde entier, ma mère. Ludzie tam się zjeżdżają z całego świata, żeby ją zobaczyć. Un jour, elle est venue voir une de mes sœurs Kiedyś przyszła tam jedna z moich sióstr. qui s'appelle Bernadette. Miała na imię Bernadetta. Et on a demandé à Bernadette I spytano Bernadette, qu'est-ce qu'elle avait fait avec la dame. co ci kazała zrobić ta pani? Elle a dit, elle me regardait. A Bernadetta odpowiedziała, ona na mnie patrzyła. Elle s'est mise à la même hauteur que moi. Stanęła na tej samej wysokości co ja, Oui, parce que Bernadette n'était pas grande. bo Bernadetta była nieduża. Et elle a parlé la même langue que moi. I mówiła tym samym językiem co ja. Vous vous rendez compte, ma mère sait même parler le patois. Zdajecie sobie sprawę, moja matka umie nawet mówić gwarą. Merci. Voyez, ma mère, c'est votre mère aussi. Hein. Dziękuję. Widzicie, że moja matka jest także waszą matką. Je vous la partage. Dzielimy ją. Mamy ją wspólnie. C'est la mère de Jésus. To jest matka Jezusa. Elle a toujours un joli regard. Ona zawsze bardzo ładnie patrzy. Elle se met à la même hauteur Staje na naszej wysokości, et elle donne des rendez-vous. ale też wyznacza nam spotkania. S'il y a 4 enfants, elle donne 4 secrets. Jeśli masz 4 dzieci, to spotyka się z każdym. Merci à ma mère. Dziękuję mamie. Elle est bien. Et merci à ceux qui auront des jolis regards comme ma mère ou comme le policier. Dziękuję tym, którzy ładnie patrzą, tak jak moja mama. Mon troisième cadeau du Big Boss Trzeci prezent, jaki dostałem od Big Bossa, est j'ai eu 6 juges donnés par l'État français. Hein? J'ai eu 6 juges donnés par l'État français. 6 juges. Des juges. Państwo francuskie zapewniło mi 6 sędziów, Parce que j'étais un drôle d'oiseau. bo byłem bardzo rzadkim ptakiem. Mais les juges m'aimaient beaucoup. Ale ci sędziowie bardzo mnie lubili. Ils écrivaient beaucoup sur moi. Bardzo dużo pisali na mój temat. Mais un jour, j'ai entendu parler de quelqu'un qui était bien. Ale pewnego dnia usłyszałem o kimś bardzo dobrym, bardzo porządnym. Merci à tous ceux ici Dziękuję wam tutaj obecnym, qui parlent bien de ceux qui ne sont pas là. tym, którzy dobrze mówią o ludziach, których akurat w pobliżu nie ma. C'est comme ça que j'ai voulu rencontrer un nouveau juge. I wtedy postanowiłem spotkać kolejnego sędziego. Et c'était une femme. To była kobieta. Et vous savez, quand on n'a pas de maman, Jak człowiek nie ma mamy, on rêve d'en avoir une. to marzy o tym, żeby mieć mamę. Vous savez, un papa et une maman, c'est mieux qu'une Rolls-Royce ou qu'une Ferrari. Mama to coś lepszego niż Rolls-Royce czy Ferrari. Si tu as des sous, tu achètes la Rolls, la Ferrari. I jak masz pieniądze, to sobie kupisz Rollsa albo Ferrari. Tu n'as pas de sous, Jak nie masz pieniędzy, tu la piques to sobie ukradniesz et tu roules. i pojedziesz. Tu ne verras jamais dans le journal Ale nigdy nie znajdziesz w prasie achat ou vol de père et de mère. ogłoszenia, że kupię albo sprzedam mamę. Ceux qui ont des parents ne se rendent pas toujours compte Ci, którzy mają rodziców, nie zawsze zdają sobie sprawę qu'un père et une mère, z tego, że ojciec i matka c'est mieux qu'une Rolls-Royce to coś dużo lepszego niż Rolls-Royce et qu'une Ferrari. albo Ferrari. Quand on n'en a pas, Jak człowiek nie ma rodziców, on est derrière la vitrine de l'amour. to stoi za witryną miłości On voit les papas et les mamans des autres. i przygląda się mamusiom i tatusiom innych ludzi. On voit Patrzy et on entend. i słucha, Mais on n'est pas dans le magasin. ale nie jest tam w środku w sklepie. Et ma mère m'avait abandonné.
Moja matka mnie porzuciła, Mais à chaque Noël, chaque anniversaire, ale w każde urodziny i w każde Boże Narodzenie je rêvais qu'elle vienne me chercher. marzyłem o tym, że po mnie przyjdzie. Vous savez pourquoi je voulais une mère? Vous savez pourquoi je voulais une mère? Wiecie, dlaczego chciałem mieć matkę? Parce que quand on n'a pas de parents, Kiedy człowiek nie ma rodziców, on n'a pas de supporters. to nie ma kibiców. Vous avez vu les champions de sport? Widzieliście różnych mistrzów w sporcie. Ils disent toujours merci papa, merci maman. Jak wygrają, to zawsze mówią dziękuję mamo, dziękuję tato. Mais quand on n'a pas de famille, A jak ktoś nie ma rodziny, on n'a pas de supporters. to nie ma kibiców, On a des rêves. ale ma marzenia. Mais les rêves, c'est comme les feuilles des arbres. Tyle, że marzenia są jak liście na drzewie. Ça s'envole. Ulatują. Se battre pour soi tout seul, c'est décourageant. Walka, zmaganie się samemu dla samego siebie to bardzo zniechęca. Souvent, je dis aux gens, est-ce que tes parents sont chiants? Bardzo często pytam młodych ludzi, czy twoi rodzice są upierdliwi. Hein? Est-ce que vos parents sont chiants parfois? Czy wasi rodzice są upierdliwi? Hein? T'entends? Nie? C'est la première fois que ça m'arrive. Pierwszy raz ktoś mi tak mówi. Ce matin, il y avait un jeune dans une école, il a répondu tout de suite. W szkole, w której byłem, jeden młody chłopak od razu odpowiedział, że tak. S'il y en a ici qui ont des parents chiants, Jeśli są tutaj osoby, które mają upierdliwych rodziców, vous les remercierez de ma part. to podziękujcie im w moim imieniu. C'est pourquoi ils sont embêtants? Wiecie, dlaczego są właśnie tacy? Parce qu'ils veulent que vous ayez des bonnes vies, Bo chcą, żebyście mieli dobre życie. et du coup, ils sont vos supporters. I w ten sposób są waszymi kibicami. Ils répètent toujours la même chose. Ciągle powtarzają to samo. Merci à votre papa et votre maman d'être vos supporters. Dziękuję waszym mamusiom i tatusiom za to, że są waszymi kibicami. C'est pour ça que je voulais une mère. Dlatego chciałem mieć matkę. Parce qu'on disait que les enfants de mon milieu, les enfants battus plus tard battraient leurs enfants. Bo zawsze słyszałem, że w moim środowisku dzieci, które wywodzą się z mojego środowiska, były bite w dzieciństwie, też będą bić swoje dzieci. On disait tel père, tel fils. Ciągle słyszałem, że jaki ojciec, taki syn. Et on disait que les enfants d'alcooliques, c'était génétique. Że dzieci alkoholików mają alkoholizm w genach. Quand tu écoutes les gens intelligents, Jak słuchasz ludzi inteligentnych, ça fait peur de grandir. to wtedy człowiek zaczyna się bać przyszłości. C'est dangereux. To jest coś niebezpiecznego. Mais je remercie le Big Boss. Ale dziękuję Big Bossowi, Depuis que j'étais petit, on faisait mes empreintes génétiques. bo od kiedy byłem mały, ciągle pobierano ode mnie odciski palców. Un jour, j'ai un policier qui m'a volé un cheveu. Kiedyś policjant wziął sobie mój włos. Je l'ai traité de sale voleur. Ja go wymyślałem od podłych złodziei, Il m'avait piqué un ADN. ale jemu chodziło o moje DNA. Mais le soir, j'étais content. Ale potem wieczorem byłem zadowolony tego dnia. J'ai arraché un de mes cheveux Wyrwałem sobie jeden włos z głowy et j'ai parlé à mon cheveu. i przemawiałem do niego. J'ai dit, les doigts qui te tiennent sont uniques Powiedziałem, palce, które cię trzymają, są niepowtarzalne, et toi, tu as un ADN unique. a w tobie jest niepowtarzalne DNA. Si le tour de mon corps est unique, Jeśli całe moje ciało jest niepowtarzalne, ma tête, moja głowa, mon cœur, moje serce mon avenir est unique. i moja przyszłość też są niepowtarzalne. Je ne serai pas alcoolique. Ja nie będę alkoholikiem, Je ne battrai pas mes enfants. nie będę bił moich dzieci. Et quand j'allais pas bien, je me disais, je ne suis pas un billet de banque, A jak było mi źle, to sobie wtedy mówiłem, ja nie jestem jak banknot une paire de chaussures. albo para butów, On imite tout sur la terre. bo na ziemi wszystko jest imitacją, kopią. Vous savez comment on peut voir que Dieu est vivant Wiecie, po czym można poznać, że Bóg jest Bogiem żywym et que Dieu est au milieu de nous? i że Bóg jest pośród nas? Eh bien, c'est en vous regardant. Wystarczy na was popatrzeć. Vous êtes tous des exemplaires uniques, Każdy jest jedynym egzemplarzem. des empreintes génétiques uniques. Każdy ma niepowtarzalne odciski palców
des ADN uniques, niepowtarzalne DNA mais des vies aussi uniques. i każdy z was ma zupełnie inne życie. Dieu ne sait pas faire de copie, Bóg nie umie robić kopii. il fait de l'authentique. Tworzy wyłącznie autentyki. Et c'est pour ça que je voulais une mère. Dlatego chciałem mieć matkę. Et je n'ai jamais oublié ce jour-là. Ale nigdy nie zapomniałem tego dnia. J'ai eu la chance de voir ce juge. Miałem szczęście, że trafiłem na tę sędzinę. C'est la première personne sur la terre qui m'a considéré. To była pierwsza osoba, która popatrzyła na mnie z szacunkiem. Elle a téléphoné à un de ses amis Zadzwoniła do jakiegoś swojego znajomego et au téléphone elle a dit j'ai un garçon très bien. i powiedziała mu przez telefon: mam tu bardzo fajnego chłopaka. Alors je me suis retourné Ja się wtedy odwróciłem, pour voir s'il n'y avait pas un autre żeby garçon. zobaczyć, czy w pokoju nie ma jakiegoś innego chłopaka poza mną. J'ai jamais oublié le jour où on m'a dit que j'étais bien. Nigdy nie zapomniałem dnia, w którym mi powiedziano, że jestem fajny, porządny. C'était dans mon 7e palais de justice. To był mój 7. Pałac Sprawiedliwości. Elle m'a proposé un métier Zaproponowała mi zdobycie zawodu, que je ne connaissais pas. którego nie znałem. Mais j'ai dit oui, madame. Ale powiedziałem: dobrze, tak, proszę pani. Dans 3 ans, madame, Za 3 lata, proszę pani, je vous offrirai mon diplôme. ofiaruję pani mój dyplom. Quand je suis arrivé à la maison de correction, Kiedy trafiłem do poprawczaka, j'ai dit à tous mes frères, powiedziałem tam wszystkim moim braciom: ma mère le juge m'a trouvé un métier. moja matka sędzina znalazła mi zawód. Ils m'ont dit c'est quoi ton métier? I spytali, co to za zawód, co to takiego. J'ai dit ben je prends une pierre Ja pokazałem kamień et je te mets dans la pierre. i mówię: ja ciebie umieszczę w tym kamieniu. Et mes amis m'ont dit c'est quoi ce métier? I wtedy koledzy dopytywali, co to takiego, co to za zawód. Alors je les ai amenés à la cathédrale Zaprowadziłem ich do katedry et j'ai montré une sculpture. i pokazałem rzeźbę, tam posąg na katedrze. Et j'ai dit à mon ami, I powiedziałem temu koledze: plus tard je te mettrai dans une pierre comme ça. później ja ciebie też umieszczę w kamieniu w taki sposób. Aujourd'hui c'est mon métier. Dzisiaj to jest mój zawód. Je suis sculpteur. Jestem rzeźbiarzem. C'est grâce au juge. Dzięki tej sędzinie. 3 ans plus tard, Po 3 latach j'ai fait 75 km en vélo. przejechałem 75 km na rowerze. D'habitude, j'étais escorté par la police pour aller au palais de justice. Zazwyczaj do Pałacu Sprawiedliwości przybywałem w eskorcie policji, Ce jour-là, je n'avais pas d'escorte. a tego dnia nie miałem żadnej eskorty. Il fallait que je fasse 75 km. Musiałem przejechać 75 km, Alors j'ai volé un vélo tout neuf więc ukradłem sobie nowiutki rower chez le marchand. zaraz w sklepie. Vous inquiétez pas, hein? Nie musicie się niepokoić. Aujourd'hui, je suis le parrain de sa petite fille. Le parrain de... Je suis le parrain de sa petite fille maintenant. Teraz jestem ojcem chrzestnym wnuczki tego właściciela tego sklepu. J'ai pédalé pendant 75 km. Przepedałowałem 75 kilometrów. Je suis allé voir les policiers Podszedłem do policjanta et je leur ai demandé s'ils voulaient bien garder mon vélo i poprosiłem, żeby mi popilnował roweru, pour pas qu'on me le vole. żeby mi go nie ukradli. Et ils ont été très gentils. Policjant był bardzo miły. Ils ont gardé mon vélo. Popilnowali mi roweru, Quand je suis monté toutes les marches du palais de justice, ale kiedy pokonałem wszystkie stopnie schodów Pałacu Sprawiedliwości, il y avait un policier qui tenait le livre des rendez-vous. tam był policjant, który miał książkę wizyt, odwiedzin w Pałacu Et mon Sprawiedliwości. nom n'était pas dans le cahier de rendez-vous. A mojego nazwiska tam nie było. Ils n'ont pas voulu me laisser rentrer dans le palais de justice. I nie chcieli mnie wpuścić do Pałacu Sprawiedliwości. D'habitude, j'étais invité d'honneur. Zazwyczaj byłem gościem honorowym tam. J'avais fait 75 km pour rien. Przejechałem 75 kilometrów po nic, Alors j'ai fait mon cri d'Iroquois. więc wtedy wydałem z siebie mój krzyk Irokeza. Une fois par semaine, quand j'allais dans la ville, Bo raz w tygodniu, jak jeździłem do miasta, je faisais mon cri d'Iroquois. wydawałem z siebie krzyk Irokeza
Et le juge ouvrait la fenêtre Wtedy sędzina otwierała okno et me disait bonjour. i witała mnie. Et j'étais l'enfant le plus heureux de la ville. I to był najszczęśliwszy moment. Ce jour-là, je n'étais pas sous la fenêtre. A tego dnia nie było mnie pod oknem, J'étais devant la porte d'entrée. ale byłem przed drzwiami wejściowymi. Et j'ai fait. I zrobiłem tak. Et le juge est sorti dans le couloir. Sędzina zaraz wyszła na korytarz Et je lui ai montré mon diplôme. i jej pokazałem mój dyplom. Elle m'a dit de venir. I powiedziała, żebym przyszedł. Et j'ai regardé les policiers. Ja powiedziałem tym policjantom, Et j'ai dit, c'est ma mère. no przecież to moja matka. Et elle a joliment regardé mon diplôme. Ona bardzo ładnie przyjrzała się mojemu dyplomowi. Et je lui ai dit, madame, I ja jej powiedziałem, proszę pani, je suis premier. jestem pierwszy. Et j'ai 6 propositions de travail. Mam 6 propozycji pracy. Et je lui ai fait, tel père, tel fils. I spytałem, i co? Jaki ojciec, taki syn? C'est génétique. To jest genetyczne? J'ai répété 3 fois le mot génétique. 3 razy powtórzyłem to słowo genetyczne. Et elle a posé la main sur ma tête. A ona położyła mi rękę na głowie. Je connaissais tous les gestes pour me mettre à l'abri. Ja znałem wszystkie gesty, przed którymi musiałem się uchylać, Mais ce geste-là, je ne le connaissais ale pas. tego gestu nie znałem. Alors j'ai fait le siège hydraulique. Więc zrobiłem tak, jakbym osiadał. À un moment, je ne pouvais plus baisser. W pewnym momencie już nie mogłem niżej Elle a posé la main sur ma tête i ona położyła mi rękę na głowie et elle a dit, je suis fière de toi. i powiedziała wtedy, jestem z ciebie dumna. Je n'ai jamais oublié ce jour-là. Nigdy nie zapomniałem tego dnia. Elle a voulu me rendre mon diplôme Chciała mi zwrócić dyplom, et j'ai dit, non, madame, a ja powiedziałem, nie proszę pani, il est à toi. on jest twój. Elle me dit, non, il est à vous. Ona powiedziała, nie, on jest twój. J'ai dit, non, madame, Ja powiedziałem, nie proszę pani. il y a 3 ans, je vous avais dit que je le gagnerais pour vous. 3 lata temu powiedziałem, że zdobędę go dla pani. Et je suis parti. I wyszedłem. J'ai été embauché dans une bonne entreprise. Zostałem zatrudniony w dobrej firmie. Il y avait un homme qui criait tous les jours après moi. Był tam człowiek, który codziennie na mnie krzyczał. C'était mon chef. To był mój szef. Et un jour, il n'a pas crié. A pewnego dnia wcale nie krzyczał. Alors j'étais en manque. I czegoś mi brakowało. Je m'étais habitué à ces cris. Bo przyzwyczaiłem się do tego, że się na mnie wydziera. Mais ce jour-là, il n'a pas voulu crier après moi. A tego dnia w ogóle nie krzyczał. Il m'a même dit des choses que je n'ai pas compris. Nawet powiedział mi coś takiego, czego nie zrozumiałem. Quand j'ai vu son fils, I potem zobaczyłem jego syna. j'ai dit, ton père, il va pas bien aujourd'hui. Powiedziałem, coś z twoim ojcem dzisiaj jest nie tak. D'habitude, il crie après moi. Zazwyczaj na mnie wrzeszczy, Et aujourd'hui, il n'a pas crié. a dzisiaj nic. Et il me dit, mon père, quand il rentre à la maison, il dit que tu es un bon gars. A on mi powiedział na to, wiesz, jak mój ojciec wraca do domu, to mówi, że jesteś dobrym chłopakiem. Et il me dit, il dit que tu es courageux I mówi, że jesteś odważny et que tu vas réussir dans la vie. i że uda ci się w życiu. Et mon père a eu une vie comme la tienne. Mój ojciec miał takie samo życie jak ty. J'avais honte de ma vie. Ja wstydziłem się swojego życia. Pour les gens normaux, j'étais ce qu'on appelait un original, Dla normalnych ludzi byłem takim oryginałem, un marginal. człowiekiem z marginesu, J'aurais voulu être normal. a ja wolałbym być normalny. Mais j'ai jamais oublié cet homme, Ale nie zapomniałem tego człowieka, surtout son fils. a przede wszystkim jego syna. Il m'a dit, mon père a eu une vie comme la tienne. Powiedział mi, mój ojciec miał takie życie jak ty. Enfant battu, Był bitym dzieckiem, abandonné, został porzucony, maison de correction. był w poprawczaku Et il me dit, mon père, c'est le meilleur des pères. i jeszcze dodał, mój ojciec jest najlepszym z ojców. Et moi, je ne croyais dans aucun homme sur la terre. A ja nie wierzyłem już w żadnego mężczyznę na ziemi. Je pensais que tous les pères étaient dangereux. Uważałem, że wszyscy ojcowie są niebezpieczni. Et il me dit, mon père est le meilleur des pères. A on mi mówi, mój ojciec jest najlepszym z ojców. Et je dis, qu'est-ce qu'il fait pour être meilleur? Ja spytałem, co on takiego robi, żeby być najlepszym. Il me dit, on est 5 à la maison. On mi powiedział, nas jest w domu 5. Mon père fait 5 activités différentes. I ojciec robi 5 różnych rzeczy z każdym z nas. Il faisait des choses avec chacun. Z każdym coś innego, żeby razem ze swoim dzieckiem być.
Si vous aviez vu la lumière qu'il y avait dans les yeux de son fils, żebyście zobaczyli światło, jakie zapaliło się wtedy w oczach tego syna. vous savez pourquoi cet homme-là était un cadeau du Big Boss? Wiecie, dlaczego ten człowiek był dla mnie prezentem od Big Bossa? Cet homme-là était le meilleur sculpteur en France. Ten człowiek był najlepszym rzeźbiarzem we Francji. Quand tu le regardais travailler, tu avais envie de lui voler ses mains. Jak patrzyłeś, jak on pracuje, miałeś ochotę ukraść mu ręce, dłonie. J'étais souvent collé à lui. Ja często tak się do niego niemal przyklejałem. Et les gens me disaient toujours, mais pourquoi tu te colles à lui? Ludzie inni mnie pytali, czego ty się tak do niego kleisz. Et je disais, je m'imagine que je suis un aspirateur, A ja odpowiadałem, ja sobie wyobrażam, że jestem odkurzaczem que j'aspire son intelligence. i wchłaniam jego inteligencję. Et bien voyez, si aujourd'hui j'ai fait des choses avec chacun de mes enfants, I ja dzisiaj też robię, z każdym z moich dzieci coś wspólnie robię. c'est grâce à cet homme Dzięki tamtemu człowiekowi et au regard de son fils. i dzięki spojrzeniu jego syna. Les gens normaux regardent papa, maman à la maison. Ils prennent comme exemple papa, maman. Normalni ludzie mają dla siebie przykłady w domu, mają mamę i tatę. Leur oncle, leur tante, leur grand-père, leur grand-mère. Mają dziadka, babcię, wujka, ciotkę. Il y a toujours quelqu'un qui est un exemple. Zawsze jest ktoś, kto może być przykładem. Mais merci Big Boss Ale dziękuję Big Boss, de mettre des exemples hors famille. że dajesz również przykłady poza rodziną. Les gens tordus comme moi, Ludziom pokręconym takim jak ja. on est des voleurs. My jesteśmy złodziejami. Si je fais des choses avec mes enfants, Jeśli robię różne rzeczy z każdym z moich dzieci, c'est grâce à un joli papa. to dzięki temu pięknemu tacie. Si j'aime mon métier, Jeśli kocham swój zawód, c'est grâce à un homme to dzięki pewnemu człowiekowi, que j'ai pu regarder, na którego mogłem patrzeć, écouter. słuchać go. Je pouvais même le toucher. Mogłem nawet go dotknąć. Je pouvais même marcher derrière lui. Mogłem iść za nim. J'ai pris un héros que je pouvais regarder et toucher. Obrałem sobie bohatera, na którego mogłem patrzeć i którego mogłem dotknąć. Il y a des gens qui prennent des héros à la télévision, Są ludzie, którzy sobie szukają bohaterów w telewizji, mais ils peuvent pas rentrer dans la télévision ale nie mogą wejść do telewizora, do środka, pour dire bonjour à leur héros. żeby przywitać się ze swoim bohaterem. Merci Big Boss. Dziękuję, Big Boss. Voyez comme un homme qui travaillait avec ses mains Widzicie, to był mężczyzna, który pracował rękami peut faire grandir le cœur de quelqu'un. i w ten sposób zdołał poszerzyć komuś serce. Merci Big Boss aussi pour son fils, Dziękuję Big Bossowi również za jego syna, qui avait une jolie lumière dans les yeux który miał światło w oczach, quand il parlait de son père et de sa mère. kiedy mówił o swoim ojcu i o swojej matce. Sur mon chantier aussi, un jour, j'ai rencontré un garçon qui était comme vous. Kiedyś też tam w tej mojej pracy spotkałem chłopaka, który był podobny do was. Qui avait un père, une mère, des frères, des sœurs. On miał ojca, matkę, miał rodzeństwo, Il allait dans les belles écoles chodził do dobrych szkół et il allait tout le temps à l'église. i chodził cały czas do kościoła. Mais c'est le premier chrétien que j'ai aimé. To był pierwszy chrześcijanin, którego pokochałem. Vous savez pourquoi j'aimais pas les chrétiens? Wiecie, dlaczego ja nie lubiłem chrześcijan? Un jour, j'étais rentré dans une église Kiedyś wszedłem do kościoła, pour voir à quoi ça ressemblait des chrétiens. żeby przyjrzeć się, co to w ogóle za ludzie ci chrześcijanie. Et tout le monde se donnait la main. Wszyscy podawali sobie ręce. La paix, ma sœur. Wszyscy mówili do siebie siostro. Et quand j'ai regardé ça, j'ai trouvé ça très gentil, I kiedy się temu przyglądałem, uznałem, że to miłe, très beau. bardzo piękne. Mais quand la messe a été finie, Ale kiedy msza się skończyła, les gens qui s'étaient serrés la main, ludzie, którzy przedtem podawali sobie ręce, ils faisaient pia, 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 pia. obgadywali się. Du coup, j'ai eu une crise de foi. Du coup, j'ai eu une crise de foi. Więc miałem od razu kryzys wiary. Je me suis dit, il faut jamais devenir chrétien. Powiedziałem sobie, no nigdy nie będę chrześcijaninem. C'est une mauvaise maladie. To jest jakaś zła choroba. Mais le Big Boss, Ale Big Boss, il est gentil. on jest miły Il m'a fait rencontrer ce garçon. i sprawił, że spotkałem tego chłopaka. Tout le monde lui disait qu'il fallait pas qu'il fréquente des garçons comme nous. Wszyscy mu mówili, że nie powinien zadawać się z takimi jak ja. Et il osait A on odważył się. fréquenter des mauvais garçons.
On ośmielił się zadawać się ze złymi chłopakami. Il nous racontait ce qu'il faisait, des pèlerinages, Opowiadał nam, że jeździ na pielgrzymki, qu'il allait à la messe, że chodzi na msze, qu'il s'occupait des personnes handicapées gratuitement. że za darmo zajmuje się osobami z upośledzeniem umysłowym. Un jour même, il m'a dit, j'ai prié pour toi. Kiedyś mi nawet powiedział, modliłem się za ciebie. J'ai dit, c'est quoi ça? A ja spytałem, a co to takiego? Il m'a expliqué, On mi wyjaśnił, mais j'ai dit, j'ai rien senti. a ja na to odpowiedziałem, ale ja nic nie czułem. Mais toutes les semaines, je lui demandais quand même s'il avait prié pour moi. Ale mimo to co tydzień prosiłem, żeby się za mnie pomodlił. Mais un jour, il m'a dit, j'ai travaillé avec les personnes handicapées. I kiedyś mi powiedział, że pracuje z osobami upośledzonymi. Et j'ai dit, ça t'a rapporté beaucoup d'argent? Spytałem, czy dużo na tym zarabiasz. Elle m'a dit, j'ai travaillé gratuitement. A on mi powiedział, ja pracowałem za darmo. J'ai dit, pourquoi? Po co? Elle m'a dit, pour Dieu. On mi powiedział, dla Boga. Alors je me suis dit, il a dû fumer trop fort. Więc ja pomyślałem, no to musiał za dużo zajarać. Alors j'ai décidé d'aller voir si c'était vrai qu'il travaillait avec les handicapés. I w takim razie stwierdziłem, że sam sprawdzę, czy to jest prawda, że on pracuje z upośledzonymi. Et c'est comme ça que j'ai eu la chance de faire la rencontre des personnes qui avaient un handicap. I wtedy miałem szczęście spotkać osoby z upośledzeniem. Il y a un garçon qui m'a regardé Był taki chłopak, który tak się we mnie wpatrywał. et m'a demandé mon prénom. Zapytał, jak mam na imię. Et il m'a regardé bizarrement. Dziwnie na mnie patrzył. Et il m'a mis la main sur le cœur Położył mi rękę na sercu et il m'a dit, t'es gentil toi? i powiedział, ty jesteś miły. Je ne savais pas que j'étais gentil. Ja nie wiedziałem, że jestem miły. Après il m'a pris par le bras. Potem wziął mnie za ramię Il m'a dit, tu viens manger avec nous? i powiedział, przyjdziesz z nami na kolację? Il m'a invité à table Zaprosił mnie do stołu, posadził, et à la fin du repas, il m'a mis la tête sur l'épaule a po jedzeniu położył mi głowę na ramieniu. et il m'a dit, tu viens voir Jésus avec nous? Powiedział, pójdziesz z nami do Jezusa? J'ai dit oui. Ja powiedziałem tak. Vous savez pourquoi? A wiecie dlaczego? J'avais un ami portugais qui s'appelait Jésus. Miałem kumpla Portugalczyka, który miał na imię Jezus. Je pensais qu'on allait voir un portugais. I myślałem, że idziemy do Portugalczyka. C'est pour ça que j'ai dit oui. Dlatego powiedziałem tak. Si on m'avait dit viens voir Dieu, j'aurais dit Bo gdyby powiedział, że idziemy do Boga, to nie poszedłbym. Eh bien, voyez, c'est comme ça que je suis rentré dans une église un jour. I dlatego wszedłem kiedyś do kościoła. Et c'est comme ça que j'ai vu Jésus sur sa croix. Zobaczyłem Jezusa na krzyżu Et j'ai compris que c'était pas un portugais. i zobaczyłem, wtedy zorientowałem się, że to nie jest Portugalczyk. Je ne savais pas comment il fallait faire dans l'église. Ale nie wiedziałem, jak się zachować w kościele. Alors j'ai regardé tous les chrétiens Więc przyglądałem się wszystkim chrześcijanom et je les ai trouvés très tristes. i uznałem, że są bardzo smutni. Et j'ai dit à tout le monde, pourquoi vous êtes tristes? Spytałem, dlaczego jesteście smutni? Et tout le monde m'a fait chut. A na to wszyscy. Et j'ai dit une deuxième bêtise. Ale zrobiłem jeszcze coś głupiego, Ils étaient tous en train de regarder un petit truc blanc. bo wszyscy patrzyli na coś takiego małego, białego, okrągłego. Et Jésus était tout seul sur sa croix. Jezus wisiał na krzyżu sam po jednej stronie, Et il ne regardait pas Jésus. a nikt na niego nie patrzył. Alors j'ai dit à tout le monde, il s'embête sur sa croix. No więc ja powiedziałem na głos, on się nudzi na tym krzyżu. Et tout le monde m'a fait chut. Wtedy wszyscy. Et la troisième fois, I trzeci raz, le seul qui m'a pas fait chut, jedynym, który w taki sposób mnie nie uciszał, c'était la personne la plus handicapée, był człowiek najbardziej upośledzony ze wszystkich, qui avait le plus de mal pour parler, któremu było bardzo trudno mówić. qui m'a expliqué On mi usiłował wytłumaczyć, pourquoi les gens me faisaient chut. dlaczego ludzie tak mnie uciszają. Et quand il parlait, tu avais envie de lui donner un coup de pied au derrière pour qu'il finisse ses phrases A jak plus vite. zaczynał mówić, on się jąkał. Człowiek miał ochotę go kopnąć, żeby wreszcie skończył zdanie. Ben voyez, si aujourd'hui je suis chrétien Ale wiecie, jeżeli jestem chrześcijaninem de l'Église de Rome, w kościele rzymskokatolickim, eh ben c'est grâce à ce garçon. to dzięki temu chłopcu. Ce jour-là, il m'a présenté au Big Boss. Tego dnia on mnie przedstawił Big Bossowi. Ils étaient tous en train de regarder l'Eucharistie. Oni wszyscy wpatrywali się w Eucharystię. On te dit que c'est Jésus. Mówią ci, że to jest Jezus, Et toi, tu n'es pas chrétien. ale ty nie jesteś chrześcijaninem. On te dit tous les chrétiens, ils ont fumé très gros. I sobie wyobrażacie, wszyscy chrześcijanie coś za dużo wypalili. Mais tu vois qu'ils sont tous différents.
ale jednocześnie widzi, że każdy jest inny. pour voir Jésus. Pour regarder Jésus. Inaczej w inny sposób patrzy na Jezusa. Du coup, je me suis dit, mais s'ils arrivent à voir Jésus, je ne suis pas plus bête qu'eux. A? S'ils arrivent à voir Jésus, je ne suis pas plus bête qu'eux. Sobie myślono, jeśli im się udaje zobaczyć Jezusa, no to ja jestem głupszy od nich. Il faut que je trouve la bonne position. Muszę znaleźć właściwą pozycję. Alors j'ai imité 3 rangées de chrétiens. Więc obejrzałem sobie 3 rzędy chrześcijan. Et à la 3e rangée, il y en a un qui fermait les yeux. I był jeden w 3. rzędzie, który miał zamknięte oczy. Alors j'ai rallumé parce que je m'embêtais. Ja otworzyłem oczy z powrotem, bo mnie nudziło z zamkniętymi oczami być. Et là j'ai vu quelqu'un qui faisait de la fumée partout. Wtedy zobaczyłem, że ktoś wszędzie rozpuszcza dym. Et là j'ai vu quelqu'un qui se sauvait avec Jésus. I zobaczyłem, że ktoś ucieka z Jezusem. Et d'un seul coup, il y a un pilier. I tam był słup Et je vois plus Jésus. i przestałem widzieć Jezusa. Et je fais, hé, j'ai pas eu le temps de voir Jésus. I jak krzyknąłem, ja już nie widzę Jezusa. Alors tous les chrétiens se sont retournés. Wtedy wszyscy chrześcijanie obrócili się Et ils ont dû se dire, il y a un handicapé plus handicapé que les i handicapés. musieli sobie pomyśleć, to jest jeszcze, on jest bardziej upośledzony tutaj od wszystkich upośledzonych. Je n'avais jamais vu un prêtre en liberté. Bo ja nigdy nie widziałem księdza wolno żyjącego. Je ne savais pas que c'était un prêtre. Ja w ogóle nie wiedziałem, że to ksiądz. Kto to taki ksiądz? Il portait Jésus comme ça. W taki sposób niósł Jezusa. Je me dis, ça doit être chaud pour qu'il se protège les mains. Pomyślałem sobie, to musi być strasznie gorące, że on sobie chroni ręce. Et il est arrivé près d'une petite lumière rouge. I przyszedł w takie miejsce, gdzie się paliło czerwone światełko. Il a déposé Jésus comme si c'était une bombe qui allait exploser. Postawił Jezusa tak, jakby to była bomba, która zaraz wybuchnie. Il l'a enfermé à double tour. Zamknął drzwiczki i przekręcił 2 razy klucz. Et il est parti avec la clé. I sobie poszedł z tym kluczem. Et tous les chrétiens sont partis à toute vitesse. I wszyscy chrześcijanie bardzo szybko wyszli. J'ai rien compris. Nic z tego nie zrozumiałem. Et du coup, je me suis approché de Jésus. I wtedy podszedłem do Jezusa Et j'ai parlé à Jésus. i przemówiłem do Niego. J'ai dit, Jésus, respect. Powiedziałem, Jezu, szacun. T'es chef de bande comme moi. Ty jesteś szefem bandy, tak jak ja. Mais t'as mal choisi ta bande. Ale źle sobie dobrałeś bandę. Ils disent qu'ils t'aiment Oni mówią, że Cię kochają, et te mettent en prison. ale zamykają Cię w więzieniu. Et je suis resté toute la nuit I zostałem całą noc, à attendre sur les marches. siedząc na schodkach, czekałem Et je me suis endormi. i zasnąłem. Et le lendemain matin, j'étais réveillé par le sacristain Następnego dnia rano obudził mnie zakrystianin, qui a crié après moi, nawrzeszczał na mnie. qui m'a dit que j'avais pas le droit de dormir dans une Powiedziałem, że église. nie mam prawa spać w kościele. Pour la première fois de ma vie, je n'ai pas eu une mauvaise réaction. I wtedy po raz pierwszy w życiu udało mi się nie mieć złej reakcji. Vous savez pourquoi j'ai dormi là? Wiecie, dlaczego tam spałem? J'étais chef de bande. Ja byłem przywódcą bandy, Un chef de bande ne laisse jamais un ami qui souffre tout seul la nuit. a przywódca bandy nie dopuszcza do tego, żeby ktokolwiek z jego przyjaciół samotnie cierpiał w nocy. J'ai attendu toute la nuit I czekałem całą noc, parce que j'étais sûr que la bande à Jésus allait venir pendant la nuit. bo byłem pewien, że banda Jezusa przyjdzie do niego w nocy. Aujourd'hui, je suis chrétien de l'Église de Rome. Dzisiaj jestem chrześcijaninem w kościele rzymskokatolickim, Ce n'est pas grâce à mon intelligence, ale wcale nie dzięki mojej inteligencji, c'est grâce à une invitation. tylko dzięki zaproszeniu. Je n'ai rien compris ce jour-là, Ja tego dnia nic nie zrozumiałem, mais ça a été le jour certainement le plus important. ale z pewnością ten dzień był najważniejszy. Merci à ceux qui présenteront leurs amis non-croyants au Big Boss. Dziękuję wszystkim, którzy przedstawicie swoich niewierzących przyjaciół Big Bossowi. Et laissez le Big Boss faire le reste. Big Boss już zajmie się resztą. Il est capable de beaucoup de choses. On potrafi bardzo wiele.
Dziękuję. Et merci Big Boss pour mon frère soi-disant handicapé. I dziękuję Big Bossie za mojego braciszka upośledzonego. Voyez, ce garçon, je l'avais vu qu'une fois dans ma vie. Tego chłopca widziałem raz. Il m'a proposé d'aller voir Jésus. On zaproponował mi, że pójdziemy do Jezusa. J'aime ces personnes-là. Ja pokochałem tych ludzi, Quand il parle de Jésus, il est très près. bo oni mówią o Jezusie jako o kimś bardzo bliskim. Merci, Big Boss, de les mettre sur la terre pour nous rappeler qu'il faut te parler. Dziękuję Big Boss za to, że stawiasz na naszej drodze tych ludzi, którzy nam przypominają, że mamy do Ciebie mówić, z Tobą rozmawiać. Si je parle aujourd'hui à Jésus, Dzisiaj mówię do Jezusa. au Big Boss, Mówię Big Boss, à toute la bande là-haut, przemawiam do całej bandy tam w górze. c'est grâce à eux. Właśnie dzięki tym ludziom. Merci. Dziękuję. Et ce garçon, je l'ai revu 3 mois plus tard, il a ouvert la porte, il m'a appelé par mon prénom. Tego chłopca spotkałem potem 3 miesiące później. Otworzył mi drzwi i od razu zwrócił się do mnie po imieniu. Il y a des gens intelligents qui te demandent ton prénom à 10 heures, Są ludzie, którzy pytają Cię o imię, et 1 heure après, ils te redemandent toujours ton prénom. a godzinę później znowu pytają Cię o imię. Il m'a même dit que j'avais une fête, On mi wtedy jeszcze powiedział, że miałem imieniny que c'était ma fête le jour d'avant. poprzedniego dnia. Je connaissais même pas que j'avais une fête. Ja nawet nie wiedziałem, że mam jakieś imieniny. Et vous voyez, un jour, j'allais sortir avec ce garçon dans la rue, Raz wyszedłem z tym chłopcem na ulicę et 2 garçons l'ont traité de sale mongolien. i 2 chłopaków zaczęło go wyzywać od brudnych Mongołów. J'ai eu une réaction de violence envers ces I 2 ja garçons. zareagowałem bardzo gwałtownie na to, bardzo agresywnie. Et au deuxième garçon à qui j'allais donner une deuxième claque, Tego drugiego chciałem uderzyć po raz drugi j'étais en train de lui dire, il s'appelle pas mongolien, i mówiłem mu, że on się nie nazywa Mongol. il s'appelle Vianney. On ma na imię Wiany. Et quand j'allais dire le nom de famille, Chciałem jeszcze powiedzieć, jak on ma na nazwisko, Vianney a pris ma main ale wtedy Wiany złapał mnie za rękę et il m'a dit, j'aime pas quand tu donnes des claques. i powiedział, ja nie lubię, jak ty bijesz. C'est lui qui allait apprivoiser ma violence. I to on oswoił moją agresywność. J'ai donné 5 ans de ma vie 5 lat swojego życia oddałem. J'étais voyou Byłem złodziejem, et je ne voulais plus être voyou. a nie chciałem już być złodziejem. Alors je me suis caché avec les personnes handicapées. Więc ukryłem się wśród osób z upośledzeniem. J'ai eu la chance de rencontrer un bon prêtre. Miałem szczęście spotkać dobrego księdza. J'étais venu voir les personnes handicapées qu'il s'occupait Zajmował się osobami upośledzonymi et il m'a demandé de rester avec eux. I prosił mnie, żebym ja został z nimi. Il m'a dit, tu es l'envoyé de la Sainte Vierge. Powiedział mi, że jestem posłany przez Matkę Bożą. Alors j'ai dit, mon père, Ja powiedziałem, ojcze, je vais te dire qui je suis. powiem ci, kim jestem. Et tu vas voir si je suis l'envoyé de la Sainte Vierge. I sam zobaczysz, czy jestem posłany przez Matkę Bożą. Je lui ai dit que j'étais un voyou qui ne voulait plus être voyou. Powiedziałem, że jestem przestępcą, który nie chce więcej być przestępcą. Que j'avais rencontré Jésus. Że spotkałem Jezusa. Mais mes vieilles habitudes étaient toujours là. Ale wciąż miałem stare nawyki. Je lui dis, Père, le mieux que j'ai fait dans ma vie, c'est 2 jours de bien. Le mieux que j'ai fait, c'est 2 jours de bien. Najwięcej, co osiągnąłem, to były 2 dni, kiedy nie zrobiłem nic złego. Il ne faut pas que tu me fasses confiance. Ale mówiono temu księdzu, że nie powinien mi ufać. Mais ce prêtre m'a fait confiance. A mimo to ten ksiądz mi zaufał. Pendant 5 ans, j'ai eu le privilège de m'occuper de garçons et de filles très handicapés. Przez 5 lat miałem przywilej zajmować się chłopcami i dziewczętami głęboko upośledzonymi. Et c'est eux qui allaient changer ma vie. I to oni zmienili moje życie. J'ai fait beaucoup de bêtises, Zrobiłem wiele głupich, złych rzeczy. mais grâce à eux, j'ai appris beaucoup de choses. Ale dzięki nim wiele się nauczyłem. Je m'occupais d'enfants qui allaient mourir.
Zajmowałem się dziećmi, które miały niedługo umrzeć. Il y avait un papa et une maman qui venaient voir leur enfant qui était en train de mourir. Był taki chłopiec, który umierał i przyjeżdżali do niego w odwiedziny rodzice. Et il lui disait toujours, ouvre ton cadeau, mon chéri. Zaraz na początku mu mówili, kochanie, otwórz prezent. Et quand il ouvrait le cadeau, il disait, papa, maman a beaucoup de route. A kiedy otworzył prezent, rozpakował prezent, to oni od razu wtedy mówili, wiesz co, mama i tata mają długą drogę przed sobą. J'ai observé le regard de cet enfant. I ja wtedy widziałem spojrzenie tego chłopca. 18 fois, ses parents sont venus le voir avant qu'il meure. 18 razy rodzice zdążyli go odwiedzić przed jego śmiercią. 18 fois, j'ai inventé des scénarios I 18 razy wymyślałem różne rzeczy, que j'ai proposés à Frédéric które podsuwałem temu Fryderykowi, pour voler des minutes supplémentaires à un papa et une maman żeby ukraść tym rodzicom dodatkowe minuty, sans qu'ils s'en rendent compte. tak żeby oni sobie że nie spostrzegli się. C'est ça qui allait changer ma vie. I to zmieniło moje życie. J'ai volé des banques autrefois. Kiedyś okradałem banki, Ce qui allait changer ma vie, c'est le jour où j'ai fait des hold-up d'amour. a zacząłem zmieniać swoje życie wtedy, kiedy zacząłem sobie kraść miłość. Et c'est grâce à ces hold-up d'amour Ale dzięki tej zrabowanej miłości que le Big Boss m'a montré Big Boss pokazał mi le chemin du pardon. drogę przebaczenia. Moi qui avais énormément de haine, Żyłem w świecie nienawiści. grâce à chacun des jeunes que je m'occupais, Dzięki tym wszystkim młodym upośledzonym, którymi się zajmowałem, qui allaient mourir, qui allaient mourir. Tym, którzy już byli na krótko przed śmiercią, którzy niedługo mieli umrzeć. J'ai tellement vu la beauté de leur cœur Tak bardzo zobaczyłem piękno ich serc, que j'ai eu envie de leur ressembler. że chciałem się do nich upodobnić. Il n'y en avait aucun qui disait du mal sur les autres. Żaden z nich nie mówił źle o innych ludziach. Du coup, grâce à eux, Dzięki nim j'ai découvert que j'avais beaucoup de haine. odkryłem, że mam w sobie mnóstwo nienawiści. Entre deux, j'étais tombé en affection avec le prêtre. Również w tym czasie związałem się z tym księdzem. Ce prêtre était un bon prêtre. To był dobry ksiądz. Il me regardait plus joliment que je me regardais. Patrzył na mnie ładniej niż ja patrzyłem na samego siebie. Il croyait en moi plus que moi-même je croyais en moi. Wierzył we mnie bardziej niż ja wierzyłem w siebie. Et un jour, je suis allé le voir Kiedyś poszedłem do niego, et il m'a donné le pardon de Jésus. a on mi dał przebaczenie Jezusa. Pendant un an, je suis allé voir ce prêtre Ja przez rok przyjeżdżałem do niego seulement pour lui dire bonjour. tylko po to, żeby się z nim przywitać. Et quand il me disait tu rentres, A kiedy on mnie zachęcał, to co, wejdziesz do środka? je disais au revoir Père. Ja mówiłem do widzenia, ojcze. À chaque fois, il me prenait la main Za każdym razem brał mnie za rękę et il me disait tu veux le pardon de Jésus? i pytał, czy chcesz przebaczenie Jezusa. Il me donnait le pardon de Jésus. Dawał mi przebaczenie Jezusa, Pendant un an, je n'ai jamais rien dit à Jésus, a ja przez cały rok nigdy nic nie powiedziałem Jezusowi, ni au prêtre. ani księdzu. Mais je observais ce prêtre. Ale obserwowałem tego księdza. Et ce prêtre, il disait toutes ses prières à voix basse, A ten ksiądz wszystkie swoje modlitwy odmawiał cichutko, les actes de contrition, akt skruchy. comme des secrets d'amour Wypowiadał to jak sekrety miłości. que je pouvais répéter presque en même temps que lui. I nauczyłem się je powtarzać prawie w tym samym czasie, co on. C'est seulement un an plus tard Dopiero rok później que j'ai parlé pour la première fois à Jésus, po raz pierwszy odezwałem się do Jezusa par l'intermédiaire de son prêtre. za pośrednictwem jego kapłana. Et merci prêtre, Dziękuję księżom, dziękuję temu księdzu, Père, ojcu, d'avoir dit oui za to, że powiedziałeś tak et d'écouter les cœurs. i że słuchasz serc. Un prêtre n'a pas le droit de raconter ce qu'on lui dit. Ksiądz nie ma prawa powtarzać tego, co mu mówią. C'est comme si on allait faire un câlin sur le cœur de Dieu. C'est comme si on allait faire un câlin To jest tak, jak człowiek wyjawia swoje sekrety księdzu, to tak jakby przytulił się do serca Jezusa, sur le cœur du Big Boss. do serca Big Bossa. Merci prêtre.
Dziękuję księżom pour chaque sacrement donné za każdy udzielony sakrament et chaque sacrement à venir. i każdy sakrament, którego udzielicie w przyszłości. S'il y a des jeunes qui veulent devenir prêtres ici, Czy są tutaj młodzi ludzie, którzy chcieliby zostać księżmi, que le Big Boss s'appelle, których Big Boss powołuje? dans le troisième millénaire, W 3. tysiącleciu beaucoup d'hommes ne sauront plus les prières. Boku? D'hommes ne connaîtront plus les prières. Ne connaîtront plus. Bardzo wielu ludzi już nie będzie znało żadnych modlitw. Merci de dire des secrets d'amour. Dziękuję za te sekrety miłości. Il y a un homme qui murmure aux oreilles des chevaux. Był taki człowiek, który szeptał do ucha koniom, Les prêtres murmurent aux âmes des pécheurs. a ksiądz, kapłan szepcze do ucha serca grzeszników. Et c'est comme ça W ten sposób qu'un jour j'ai déposé petit à petit kiedyś tak stopniowo, powolutku, po trochu mes aigreurs. powierzałem swoje błędy. On m'a souvent demandé qu'est-ce que le pardon. Często słyszę pytanie, co to jest przebaczenie. On m'a demandé de sculpter le pardon. Poproszono mnie nawet o wyrzeźbienie przebaczenia. Alors j'ai fait des montgolfières. I ja wtedy wyrzeźbiłem balony. J'ai dit le pardon c'est comme un voyage en montgolfière. Powiedziałem, że przebaczenie jest jak lot balonem. Si on va aller plus haut et plus loin, Jeśli chcesz ulecieć wyżej i dalej, il faut lâcher du poids. musisz zrzucić balast. Si tu ne lâches pas de poids, A jeśli go nie zrzucisz, tu deviens le voleur de ton bonheur. sam staniesz się złodziejem swojego własnego szczęścia. Si tu lâches du poids, Jeśli zrzucisz balast, tu offres ton histoire à Dieu, ofiarujesz swoją historię Bogu, elle ne t'appartient plus. to ta historia przestaje być twoją własnością. Quand je ne connaissais pas Dieu, Kiedy nie znałem Boga, mon pire ennemi c'était ma mémoire. moim najgorszym wrogiem była moja pamięć. Elle me rappelait que j'avais souffert. Przypominała mi to wszystko, co wycierpiałem. Elle me séquestrait. Byłem jej więźniem. Le jour où j'ai rencontré le Big Boss, W dniu, w którym spotkałem Big Bossa que j'ai commencé à partager les choses avec lui, i zacząłem się dzielić swoimi sprawami z Bogiem, je me suis senti plus léger. poczułem się lżej. Et donner, c'est donner. Dać to znaczy dać. Reprendre, c'est voler. Kto daje i zabiera i tak dalej. Si tu donnes Jeśli dasz tes mauvais souvenirs au Big Boss, swoje złe dni Big Bossowi, ils ne t'appartiennent plus. to one już nie są twoją własnością. Parfois, des gens donnent, Ludzie czasami dają ils vont mieux pendant 15 jours. Ils vont mieux pendant 15 jours. i czują się lepiej przez 2 tygodnie. Et d'un seul coup, ils vont plus bien. A potem nagle znowu jest źle. Je leur ai dit, tu es un voleur. I ja wtedy im mówię, jesteś złodziejem, Tu as repris à Dieu ce que tu lui avais donné. bo chcesz z powrotem zabrać Bogu to, co Mu dałeś. Tu as repris ton malheur. Et c'est comme ça que j'ai appris à pardonner. W ten sposób nauczyłem się przebaczać. Le premier pardon, c'était pas avec les autres, c'était avec moi-même. Pierwsze moje przebaczenie to było przebaczenie mnie samemu, sobie samemu. Mon pire ennemi, c'était ma mémoire. Moim najgorszym wrogiem była moja pamięć. Elle me séquestrait. Ona sprawiała, że byłem więźniem przeszłości. Mon deuxième pardon, Drugie moje przebaczenie, grâce aux gens que j'ai rencontrés, dzięki ludziom, których spotkałem, j'ai compris qu'il fallait apprendre à pardonner aux autres. zorientowałem się, że trzeba nauczyć się przebaczać innym. Je pardonnais avec ma tête, Przebaczyłem głową, mais il fallait pas que je les voie parce que j'étais pas sûr que j'allais pas péter un plomb. ale nie chciałem tych ludzi oglądać, bo nie byłem pewny swoich reakcji. Et à force de rencontrer le Père Thomas, I w miarę spotykania się z ojcem Tomaszem j'ai relié ma tête et mon cœur ensemble. udało mi się jakoś połączyć moją głowę z moim sercem. Et je suis allé voir mon père. I szedłem do ojca. Et j'ai dit, papa, je te pardonne. Pojechałem do mojego ojca, powiedziałem, tato, przebaczam ci. On recommence la vie à zéro. Zaczynamy teraz wszystko od zera, od nowa.
Mon père a accepté mon pardon, Mój ojciec przyjął moje przebaczenie, mais lui, il avait honte de ce qu'il avait fait. ale wstydził się tego, co zrobił. Du coup, il ne pouvait pas se pardonner. I nie był w stanie przebaczyć samemu sobie. C'est ce jour-là où je suis devenu un très mauvais chrétien, Tego dnia okazałem się bardzo złym chrześcijaninem, parce que j'ai utilisé Dieu, bo wykorzystałem Boga. un peu comme une baguette magique. Troszeczkę jak magiczną pałeczkę. Mais Dieu n'est pas un magicien. A Bóg nie jest czarodziejem. Dieu est délicat. Bóg jest delikatny, Moi, j'attendais de la magie. a ja spodziewałem się magii. J'ai demandé pardon au Big Boss, Przeprosiłem Big Bossa. parce que mon père ne voulait pas me voir parce qu'il avait honte. Mój ojciec nie chciał mnie widzieć, bo było mu wstyd. Et pendant 3 années, I przez 3 lata j'ai écrit une carte postale par semaine à mon papa. co tydzień wysyłałem mojemu ojcu pocztówkę. Je lui ai parlé de chaque membre de ma famille joliment. Opowiadałem mu bardzo ładnie o wszystkich osobach z mojej rodziny. De chaque jeune que le Big Boss m'envoyait. O każdym młodym człowieku, którego przysyłał mi Big Boss. Pendant 3 ans, je n'ai dit que du bien sur les autres. Przez 3 lata pisałem mu tylko dobre rzeczy o innych. C'est plus dur que les entraînements de boxe, To było dużo ważniejsze i trudniejsze niż trening bokserski. parce qu'il faut aussi même s'entraîner le dimanche. Pascal? Il faut aussi même s'entraîner le dimanche. Bo trzeba to trenować nawet w niedzielę. Mais la 3e année, je commençais à ne plus y croire. Ale w 3. roku zacząłem wątpić. Et le Big Boss m'a fait un immense cadeau. I Big Boss zrobił mi wielki prezent. J'ai reçu une carte postale Dostałem pocztówkę à l'entrée de la 4e année. na początku 4. roku. Les 3 années de carte postale 3 lata pocztówek sont devenues plus importantes stały się ważniejsze que tous les instants passés. od wszystkich chwil z przeszłości. Du coup, mon père est arrivé à se pardonner. Mój ojciec wreszcie był w stanie przebaczyć samemu sobie. On a pu se revoir. Byliśmy w stanie znowu się spotkać Il a même arrêté de boire. i nawet przestał pić. Mon papa était fils d'alcoolique, Mój tata był synem alkoholika, petit-fils wnukiem et i arrière-petit-fils. prawnukiem alkoholika. Je suis fier de lui, Ja jestem dumny z niego, parce que je ne lui ai pas dit, papa, arrête cet alcool. bo ja mu wcale nie mówiłem, tata, skończ z tym alkoholem. Les gens me disent, pardonner, c'est oublier. Ludzie często pytają, czy przebaczyć to zapomnieć. Je dis non, Ja mówię nie. c'est savoir vivre avec. Przebaczyć to umieć z tym żyć. Pourquoi je ne suis pas alcoolique? Dlaczego ja nie jestem alkoholikiem? Je ne bois qu'un seul verre d'apéritif, Piję tylko 1 szklaneczkę aperitifu, jamais 2. nigdy 2. Les gens n'aiment pas les alcooliques, mais ils sont très gentils avec l'apéritif. Ludzie nie lubią alkoholików, ale są bardzo mili dla alkoholu. Ils veulent toujours offrir un deuxième verre Zawsze chcą ofiarować drugi kieliszek. pour la route, Na drogę, na drugą nóżkę, pour pas boiter. na strzemiennego, Au deuxième verre, je dis toujours non. a ja zawsze odpowiadam nie, jak mowa o dolewce. Mon rêve, c'est que mes enfants et mes petits-enfants ne puissent plus jamais dire Moim marzeniem jest, żeby moje dzieci, wnuki nigdy nie mogły powiedzieć, et quand j'arriverai chez le Big że Boss, są potomkami alkoholika. Kiedy przyjdę do Big Bossa, je déferai toutes les poches de mon cœur opróżnię wszystkie kieszenie mojego serca. et je les partagerai avec mon papa, Podzielę się tym z moim tatą, mon grand-père dziadkiem, et mon arrière-grand-père. pradziadkiem. Chacun de mes efforts cachés Pokażę mu wszystkie moje ukryte wysiłki avec l'alcool dotyczące alkoholu et les autres. i innych rzeczy. Et je finis là-dessus en disant, I na koniec powiem, un journaliste un jour kiedyś jakiś dziennikarz m'a dit qu'il ne comprenait pas pourquoi je disais merci à ma mère dans mon deuxième powiedział, livre. że nie rozumie, dlaczego ja w mojej drugiej książce dziękuję mojej mamie. Je lui ai dit, ma mère a un point commun avec la tienne. Powiedziałem, no moja mama ma pewną cechę wspólną z twoją mamą. Elle m'a dit, il n'y a aucun danger. Powiedział, o bynajmniej, nic takiego. Alors j'ai dit, elle a un point commun avec celle du Big Boss I ja powiedziałem, no ona ma też wspólną cechę z matką Big Bossa et avec toutes les mères de la terre. i ze wszystkimi matkami na ziemi.
Et ma mère a osé dire oui, Moja matka odważyła się powiedzieć tak, comme la mère de Jésus. tak jak matka Jezusa. Le journaliste n'a pas supporté que je réponde ça. Dziennikarz nie był w stanie znieść tej mojej odpowiedzi, Il a levé les bras en l'air. aż podniósł ramiona do góry. Il m'a dit, mais comment vous faites toujours pour rebondir? Jak to pan robi, że pan zawsze jest w stanie się podźwignąć na nowo? C'est quoi votre secret? Jaki pan ma sekret? Je dis, c'est ça. A ja powiedziałem, oto jest to jest mój sekret. Alors il a regardé Popatrzył na to, et il m'a dit, c'est ça votre powiedział, secret? oto jest pański sekret? Mais c'est une prière de vieille femme. Przecież to jest modlitwa starych dewotek. Mais vous répétez tout le temps la même chose. Pan ciągle powtarza to samo w kółko. Je dis oui. Ja powiedziałem tak. Joyeux, Radosne, douloureux, bolesne, glorieux chwalebne et lumineux. i tajemnice światła. En union avec les prêtres qui disent leur bréviaire. W łączności z kapłanami, którzy modlą się brewiarzem. Et à force de le répéter, I w miarę powtarzania je suis devenu amoureux seulement le plus jeszcze bardziej się rozkochałem du premier mystère joyeux. w pierwszej tajemnicy radosnej. La Vierge Marie ne comprend pas, Najświętsza Maryja Panna nie rozumie, elle fait répéter. anioł musi powtarzać, Et elle dit oui. ale ona mówi tak. À force de le répéter, Powtarzając tę modlitwę, un jour ma mère stwierdziłem, że kiedyś moja matka m'a fait comprendre que j'étais aussi le cadeau d'un oui. La Vierge Marie m'a fait comprendre Matka Najświętsza uświadomiła mi, que j'étais le cadeau d'un oui, że ja też jestem prezentem od słowa tak. que j'avais vécu 9 mois d'amour dans le ventre de ma Że mère. przeżyłem 9 miesięcy miłości w łonie mojej mamy. Pas une vie, mais 9 mois. Nie całe życie, ale 9 miesięcy. Et que si j'aimais ma famille, Jeśli kocham moją rodzinę, mes amis, przyjaciół, les prêtres, księży, mon pape, papieża, pour aimer il fallait être vivant. żeby kochać najpierw trzeba żyć. J'ai mis la main sur le cœur du journaliste Położyłem rękę na sercu tego dziennikarza, qui s'était moqué de mon rosaire. który śmiał się z mojego różańca. Et j'ai dit, tu as 37 ans. I powiedziałem, ty masz 37 lat. Il m'a dit, comment vous savez? On mówi, a skąd pan to wie? Et j'ai bougé ma main en même temps que le Ja rythme de son cœur. zacząłem tak poruszać ręką w rytmie bicia jego serca. Et j'ai posé mon rosaire sur son cœur. I położyłem swój różaniec na jego sercu. Et j'ai dit merci à ton cœur de se répéter depuis 37 I ans. powiedziałem, dziękuję twojemu sercu za to, że się powtarza od 37 lat. Il est comme une vieille femme. Ono jest jak stara dewotka. Il répète toujours la même chose. W kółko powtarza to samo. Et j'ai caressé son cœur. I pogładziłem go po sercu. J'ai dit mon rosaire est devenu ma respiration chrétienne. Widzisz, mój różaniec stał się moim chrześcijańskim oddychaniem. À force de le répéter, W miarę powtarzania j'ai compris que j'étais le fruit d'un oui. zrozumiałem, że jestem owocem tak. Merci Big Boss. Dziękuję, Big Boss. Et je finis là-dessus I na zakończenie powiem, en disant que moi qui n'aimais pas les êtres humains, qui n'aimais pas les êtres humains, ja przedtem nie lubiłem ludzi. aujourd'hui je suis un grand amoureux des êtres humains. Dzisiaj kocham, jestem rozkochany w ludziach. Le matin, quand je me lève, Rano, kiedy wstaję, je dis Big Boss, mówię, Big Boss, ton serviteur se lève, twój sługa wstaje. accompagne toutes mes pauvretés de la journée, Bądź przy wszystkich moich biedach w ciągu całego dnia. transforme-les en centrale nucléaire d'amour. Przemieniaj je w centrale nuklearne miłości. Le soir, je dis Big Boss. A wieczorem mówię, Big Boss. Hier soir, je lui ai dit, Wczoraj mu powiedziałem, t'es super. jesteś super. Ce soir, je ne sais pas encore ce que je vais lui dire. Dziś jeszcze nie wiem, co powiem, Je l'ai remercié. ale chcę mu podziękować. Et avant de dormir, je lui offre toujours mon dernier signe de croix. I zanim zasnę, to ofiarowuję mu zawsze mój ostatni znak krzyża.
Le dernier signe de croix de la journée, Ostatni znak krzyża w ciągu dnia c'est 4 personnes que je lui présente. to są 4 osoby, które mu przedstawiam. Une personne qui est devant moi, Jedna osoba, którą mam przed sobą, le monsieur avec un manteau bleu là-bas, c'est comment pan w niebieskim płaszczu. ton prénom? Jak pan ma na imię? Dis ton prénom. Powiedz, jak masz na imię. Oui, toi. Tak, tak, ty. Et hein? Leszek. Lachek. Le monsieur qui est caché là, Pan ukryty tam, toi, moustachu, à gauche, oui. po lewej stronie, tam przy... Piotr. Piotr. Toi. Hein? Martha. Marta. Et ah tiens, et toi là-bas, A ty tam? la sœur Siostra. Yana. Eh bien ce soir, vos prénoms seront prononcés. Le Big Boss a vu que je vous ai regardé. Dzisiaj przyjrzałem wam się, wasze imiona zostaną przedstawione Big Bossowi. Il a entendu vos prénoms. On usłyszał wasze imiona Je dirais, prends soin d'eux. i powiem, zatroszcz się o nich. Mets des bonnes personnes sur le chemin de leur vie. Stawiaj dobrych ludzi na drogach ich życia Qu'ils fassent de belles rencontres i spraw, żeby przeżywali piękne spotkania, et qu'ils deviennent eux-mêmes une belle rencontre. żeby sami stali się pięknym spotkaniem. Et ton serviteur se lèvera demain, Twój sługa wstanie jutro ira à la recherche d'un nouveau signe de croix au i fruit. wyruszy na spotkanie kolejnych znaków krzyża. Ce qui a changé ma vie, Tym, co ocaliło moje życie, c'est le jour où j'ai accepté de considérer, de respecter la personne qui était devant moi, to dzień, w którym zgodziłem się na to, żeby podchodzić z szacunkiem do człowieka, którego mam przed sobą. à ma gauche, Po mojej lewej stronie, à ma droite po mojej prawej stronie et derrière moi. i z tyłu za mną. Si je crois en Dieu, ce n'est pas grâce à mon intelligence, Jeśli wierzę w Boga, to nie dzięki mojej inteligencji, c'est grâce aux rencontres que le Big Boss me donne. ale dzięki spotkaniom, które daje mi Big Boss. Et je vais finir là-dessus, c'est important de le dire. I na koniec powiem, Je vais tous vous applaudir en passant au milieu de vous. że ja teraz będę wam bił brawo, przejdę między wami. Le Big Boss, il dit, quand tu rentres dans une maison, si elle t'accueille bien, tu la bénis. Big Boss mówi, że jeśli wchodzisz do jakiegoś domu i zostaniesz dobrze przyjęty, to błogosław temu domowi En mon nom. w moim imieniu Et tu rétablis la santé. i przywracaj tam zdrowie. Et il dit, quand plusieurs sont réunis, il se passe de grandes choses. I mówi też, że jeśli kilku ludzi zbierze się razem, to wtedy dzieją się wielkie rzeczy. Et je vais tous vous applaudir. I ja będę teraz bił brawo wam wszystkim, Pour tous vous souhaiter du bien. życząc wam dobra, Et quand vous allez applaudir, ale kiedy wy będziecie bili brawo, c'est pour souhaiter du bien to po to, by życzyć dobra à celui qui est à votre gauche, à votre temu, droite, kogo macie po swojej prawej i lewej stronie, devant et derrière. przed sobą i z tyłu za sobą. Le Big Boss a dit, quand plusieurs sont réunis, Big Boss mówi, że kiedy paru czy wielu ludzi zbierze się razem, on va souhaiter du bien pour tous ceux que vous aimez et que vous n'avez pas de baguette magique. będziecie bili też brawo tym wszystkim, których tu nie ma i dla których nie macie magicznej pałeczki. La souffrance, c'est comme un courant d'air. Bo cierpienie jest jak przeciąg. Ça peut passer sous n'importe quelle porte. Wpada przez każde drzwi. Et ça traverse même les frontières, Nawet przechodzi przez granice, sans passeport. bez paszportu. Alors, vous allez vivre Więc l'écologie humaine. teraz przeżyjecie taką ludzką ekologię, Souhaitez du bien à celui qui est à côté de vous. życząc dobra temu, kogo macie obok siebie.